paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Baka pakatawa mo kayo sa istorya, maray. Ay, kiso nga ron nga kat-katawat. Dudua talaang ba't nga kat-katawa dito? Ada ko ma, ni Maribanang. May mayat ko ma. Nagadu mga mintibagbagan ang aramidin na. Agpaiso nga men, nga ado ti aramidin na dita balayda. Iso asan na namasango ti umay dito tersinak. Siyak maray, basta nalpasak anaginaw, umaya kun adagos dito tersinam. Kanunaga daw ti makapakatawa nas kang istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umay mat kumaatap no makipagkatawa mat. Oh, maray, kaya mo kaday nga gistorya ak manang. Ada pa'y istoryaam dita aya. Adua. Puro makapakatawa. Wala, agalak ka. Sakbay nga ituloy mo tag-istorya, maray. Adaman pa ipakitakan ka Anya dayta. Ipakitakan ka da ito, inay. Na, listaan mo ti utang dayta ipakpakitam. Ado nga minun, maray. Manipod dito page 1. Aging nga dito maodi a page, utang mo ame. Ay, sos, nagadumot tal. Iso nga ron nga agsingira kon. Anya mo tal. Nagmayat ti panagpakpakatawak. Kala at apinildain. Iso nga rod at tinumpungak ang napintas timud mo, maray. Saan amay may sa ti aldaw, maray? Nay, agungot kan samot tayo. Asino kumangay ti saan amakaungot iti day tangay naramid mau? Makaungot akan ka marikwanang manipod ita agkalabantan. Naa. Pwede ka mapan-injetersi na ni kagawad ko nang. Ay, Jack Masangaw, nagado ti aramidak dito balay. Nalabsak itay da ka ni Marituyang injetersi na na. Apo, mayat ti katawa da. May sursuro takpay din. Yeah. Ay na, bay amlat ta ka di idan ngagkatawa. Nasaya at kit di ata naragsak da. Kaya't kumut naragsak ka Naragsakak nga rod, no nagadumot ti pampanunutak nga aramidan dito balay. No nagaduter aramidam, kanayon ka ba nakakusilap? Di nakpay kasarita no maminsan. Katuan tanaban nogak gayam. Di mo latultula din nagiti ko kumarim. Ano po yan? Naragsak kayo mo't nag-istorya kini kagawad ko anang. Nagkunamot kan ka? Una, tanang kuti pa nagkatkatawa yaw. Hindi nang panak nagpalod dita tersina ni kagawad. Pinirdi na timud kaw day ta kumaray. Kasano mata pinirdi na? Ay na, di mong damagan pa'y kwarog. Day taw iti bagakan ka. Saan ka mapmapandita tersina na day ta abaa no adda utang mo ta singiran na kadagaws. Kasta ya? Sapay jak kaya ti masingsingay. Kagorak day ta. Apay kumakaguram. No adamot utang mo anasken asingiranda. Diyak nga rod kayat allergy ak amasingayr. Makaung-ungetak no singiranda. Narigat kagaya mapautangan na natuyang. Di nakasarsarita ba daw? Napudot ti ulo. Day, apay ang makaungit ka nagawid. Nakaragragsak ka lang itay napangkalit at tersina ni Kumari Makwanay. Kunamlan asino day ta kagawad. Baak tumalang. Kaya no nagmayat ti kakatawaan nyo itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amud kaw. Kasano a pinirdi na? Mayat ti panagis-istorya may. Pagamuan takala at kit din asingirnak. Ay kit adugayam ti utang mo iti tersina na. Diyak kayat ti masingsingayr. Ay si kaki di mo tuyang. Day takit ti sana nasayat nga ugalay. Kaya danto pa'y utang mo kanyak. Singirnak ka? Singirnak kaun? No da pagbayad mo, ay kit bayada mo na. Kayat mo agurahan ka mat Kayat mau ba daw? Ay, saan mo da? Si kaki di mo. Joke ko lang da jay. Makaungit ka na dagat. Nay, si kamat marituyang. Wan siyak maray. Pasterken na kun tagistorya taman. Na,
Ita man pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryaan. Ay umunag ka. Nay, nakalinis kan dito'y balayo, Maray. Ay katwen Maray. Linampaswak anaimbag dayto'y datarmay. Iso anag sila. Jak kayatin ti mapan makiinistorya kini Marikwanang. Nay, apay ngay. Kagura kaun. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Edi dayta ngam saan itan. Apay ngay akalat ang nagbaliw, Maray. Ay, narigala ka nga mintag sa umaray. Ala, agtugaw ka nga raw, tarugyantan ti agistorya. Ay na Maray, ditan balay me ti ayuyang ni Marituyang. Wan nga rod, Maray. Apay aya. Anyat puun ken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko laang ginuran ako na dagaws. Siningir mo laang? Wan, Maray. Impakitak laang matkan kwa na tilistan dagiti utang na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadaam. Ay, unay mo't dayta. Adda ka di utang na kan ka, Maray. Ay, awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanyak, nga aging gaita, kat saan na pa'y nga insubsublay. Dayta pa'y ti sana nasaya at nga ugali na. Saan na nga ammo tagisubli iti binulod na. Wen nga rod Ay, ipalagip kuntuman kan kuwana, jay igad a binulod na. Kita ang mga no dayta mo ti pangguraan nantukan ka. Kapitan, adda ka di tabalayo ni Kumarik Abanang. Kanayon nga adda dita. Mapanak man makiinistorya kan kuana. Una, inkalata. Saan nakat amasango ti rumor a makiinistorya? Nagagat nga ron. Di na kaya't apanawan ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon kan kuana, Kapitan. Nasaya at Maray. Nasingpo nga may ni Maribanang. Nakaanos ako, Maray. Marituyang, ado ka di pa'y ti istorya. Maray, adupay, apay aya. Ay kat, putdak pa'y laeng ti panagistoryam. Taapay, Maray. Adala ipalagip ko kan ka. Anya ngay dayta? Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad ide. Adaya mo. Saan mon amalagip jay aglat-lati nga igad? Ha? Tila ipalpalagip mo? Wen tamanon atawen a binulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo pa yan subsublay? Ay, jala kuman imimay dito balayaw. Nay, apay ngay akalat at imakder ka, Maray. Kunam nga dapay istoryaan. Agawid akaw. Kat sana kung ngagsubsubli pa'y dito balayaw. Gimura ka, Marituyang? Nawanlat nagdumaan niyaw kinibaak akwanang. Tinuram ni Kumari Mabanang? Konamlan asena. Anya tinaramid na ya. Jay kano binulod ko nga igad. Jak pa'y kano insublay. Day talaang ginuraman. Anya day talang. Nasakit tiriknak itinaramid na. Ay, wala di ka pang gurguraan, mate. Kitpud no mga min, naglaing ka nga bumulod. Hanggang saan mo mga muti agi sublay. Ay, saan mo nakarkaruan ti panagungot ko ba daw? No di mo kayat nga ibarsak ko kan ka dahito igam ko apalanggana. Dayta. Dayta apalanggana. Apay, di mo malagay. Abinulod mo lang dayta. Oho, tilay bagbagham. Ipalagip ko lang king ka. Abinulod mo dayta kinikwarog. Hala, ingkay sublay. Kagorgorakan ba daw? Saan ka na kaya't akasarita? Pumanaw ka! Apay nga taadi mo tan umay dito'y balay ni Marituyang. Katnugim mura kanyak. Apay ngay, kinunaganos nga umay nakadandanunan. Ay, inaramid na mo't kanyak, ti inaramid na ni Marikwanang. Impalagip ko lang matjay binulod na nga igad. Ang gimura mo't tain. Kanya nga ti mabati agayem na. No, guraan na amin din.
Ay, awanin Amin kami ako marina. Kaguramen ni Marituyag. No kasta, duwatan akagura ni Marituyang. Ay, wen Mare. Makita mi itan ti ugali na. Ay, pudno gayam ti imbagam. Kat bayam, tapno awanan kumari na. Ay, sayang jay igad ko abinulod na, Mare. Adamot asayang jay inutang na dito tersinak, Mare. Saan kun san amasingir pa'y kankwa na iti oray ka ano man. Saanen Mare? Takagurugura na tamutan. Wan nga rod Natuyang. Napay, kwaraw. Imayak dito yung balayaw, tadaranta ka na patagunay. Anya dayta. Umay ko kumalaan tayo binulod mo apalanggana. Ayunay kan kwaraw. Ha? Pinirdem tal daw kaw. Abay kumapinirdek. Katalagamit nga dabulod mo kanya kapalanggana. Kayat mo, amapan ko alaan dayta apalanggana. Tay barsak ko kan ka, Ni, abay nga agungat kamutan ngay. Talaga makaungatak. Diyan kaya dayta nga aramidham. Aguray ka, tay nakalaan. Ay sus, dakasan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narigat ti mabarasang iti palanggana. Ay, kwaraw! Saan ka pumanaw? Urayan na dita! Pumanaw agit dahin. Apay kwaraw, kaslad na kabutang mo Hindi na natuyang Kabutang ko ni Nana tuyang tataba daw. Nay, sabay. Naggapuak di tabalayaw. Tamapan ko kumalaan ti palanggana binulod na. Kahit indad na. Nakaungat mo tadagaws. Kuna na nga ibarasak na kanyak di palanggana. Ay, talagang aramidan na dayta Pangtana, kwaraw. Iso nga rin ating maraya kaon. Ay, sayang di palanggana. Kasa pa'y regalo ni uncle ko nga inting day dyan. Malabayan, takasaritak to ni Nana Matuyang. Tapno isubli na dayta binulod na king ka. Ibagam nga isubli na nga one kupit na. Pimanawan ni kwaraw. Why? Uray lalim mabaga, pimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na lang alain yung pabulod na king ka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ang mahay blood iti day ngay naramid na? Ay, balbaliwan man dayta nga ugaling. Na, asino ka kumangag sa iti kasta kanyak, Ay, awanay, tinabati agagayam mau. Kagurgura da kami day. Apay ngay bagam ti kasta. Oray maawan da amain, tadalat tagayom kaw. Ay, awanay, kagurgura da ka. Adapay! Di kapitan ngay. Kano best friend kamay? Kita mi Marituyang, Mare. Isu lang nga rodan tinakabasol. Isu pa'y tiyadaganas na nga agkusilap. Ay, wen nga rod, Mare. Nasiputam mo't gayam ti panangko silap na kun ka idilim mabas. Apay kidinadyak makita ngay. Ay, papanan na nga ta. Nagpadaya mo't. Mapan siguro agbirok iti sabali agayem na. Adapay aya mabirukan na sabali agayem na. Kat nagmadimat ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pagistambayak, kapitan. Tada kagayim ka. Ay, una. Diyan ngamin kaya ti ugali dagiti karubak. Agure ka. Apay adi mo kayat ka no nagsisingput damit nga amaw. Anya na sisingput. Ay, maray. Huwag gayam. Singirik man ti di mo binayadan amultam dito'y barangay. Anya, adaya mo't utang ko amulta. Di nga panakiapam hindi ka dagiti nagsingsingir kan ka. Kaputa namin ngayon reklamo da ka. Apay nalipata mo nga. Ayunay kamutan, kapitan. Naglaing ka magayam nga singayr. Apay, di mo amo nga aginteres, di multam. Anya? Ay agbayad kan. Ipaala ka ni tresurera di resibo. Kagura ka, kapitan. Kuna no nasaya at kagayam, samot gayam. Dayta katirigat na kan ka. No singirin da kakit agungot ka dagaws. Anya, mo't dayta klase ti ugali mo. Naglaing kayo amin nga singayr. No di ka agbayad, manayonan di multam. Ipabalod da kan. Unay kamutan, kapitan. Dayta panangguram kanyak. May sapay a violation. Ano? Agsawo ka pa'y maminsan, tagayabak iti pulis, tagtiliwin da ka. Ay isa. Bayada mo ti utang mo. Kinisublim da giti binulbulod mo. Sana dayta gumura ka no singirin da ka.
Warag, day tuyang, di palanggana, mabinulod ni tuyang kaw. Ay, agyaman ak. Naisublimot langain. Agyaman ak tatabad ang Pasensya ka na, kanina na matuyang. Tinapatay. Naisublim da ito'y palangganak. Why, takinasarita ni Uncle Mau. Iso asiming basitay. Agbayad akaw, Maray. Podno ka ditikino na, Maray. Wun, Maray. Tanay, ungtanak ni Kapitan no jak agbayad. Ay, agyaman ak, Maray. Ibagak to kwa na nagbayad kan. Mabaina mo nga minon, tasing-singirin da kaun. Ay, wun rombang laang agbain ka, Maray. Ay nanatoyang. Ti utang mo, bayadam. Ti binulod mo, isublim. Agbain ka kumaman. Ala sigay. Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pukay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.